Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakosoa vanene walany'o ũla ũtwaĩiw'e wa kũnengane mota na wĩthĩĩtwe ũtongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala, Vincent Musyoka. Aiweta kana walany'o ũũ ndwĩ na wumĩlu o na ũmwe, na nĩvatonyeka ũkethĩwa wĩ mũsolo wa kũvena ene nthĩ mbesa, na mũno atwai ma mota sya bodaboda na kũthusya amwe ma atandĩthya. Mwangangi aneena ĩvindanĩ ya kyathĩ kya ũthaithi kĩla kyatwaiwe kanisanĩ wa AIC Kariobangi, kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela na maũvoo. Kanisanĩ wa AIC Kariobangi, Masakũ. Vaa mũnini wa ngavana Francis Mwangangi nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi ungu wa mwavuli wa Kenya Kwanza ala methĩĩtwe maithiũũka isio syĩ kĩono vaa Ũkamba mainengana mota na ilovia, ũndũ ũla waelesya kana nthĩ ndyosete mũkondo mũseo ethĩwa silikalĩ ĩendeea na ũtongoesya ene nthĩ kwa kũnengane mavaki na ũtethyo ta ũũ wa mota sya loan, ila waweta nitonya kwĩtha syĩ mũio kwa ene nthĩ aingĩ. Nimeona maneno ya bodaboda. I'm sure one of, nimeona some here. Hawa vijana wetu wa bodaboda. Kuna program wanatembea, wanafanyiwa harambee na zinaletwa kama 200 ama 300 zinawekwa hapo for display. But then, for you to get that motorcycle, you must deposit 5,400 with KCB. Ukipata hiyo bodaboda, on a daily basis, you must charge that bodaboda almost 100 shillings. And on a daily basis, you are supposed to repay that bodaboda 180 shillings. And you are supposed to pay that bodaboda na miaka 2. When you calculate that money, wewe mtu ya bodaboda, by the time unamaliza kuilipa, you have already paid almost four times the cost of that motorcycle. Sincerely, what kind of business is this? Hii nchi yetu tunaelekea wapi? O ĩvindanĩ yu nĩwaelesya kana silikalĩ nĩyaĩlĩte ũtũmĩa nzĩa ila syaĩlĩte ta kũtheesya koti wa syĩndũ ila siũtũmĩka mũno na andũ aa ma bodaboda nĩ kenda ngalama ya mĩkalĩle ĩthee vandũ va kũnengane mavaki na mota sya loan ila siũthusya itonga imwe. Why don't you zero rate spare parts, reduce kodi ya mafuta, na uone kama bodaboda moja badala ya kucost 140,000 shillings, ama it will not come to almost 60,000, na watu watanunua. What kind of empowerment? Tunaambiwa ni empowerment, lakini tunatengenezea wanaume mamilioni, mabilioni ya pesa. Sincerely, tuangalie na tukuwe na huruma wa nchi hii yetu, kwa sababu hii nchi ikiwa nzuri ni nzuri kwetu sisi wote, ikiwa mbaya ni mbaya kwetu sisi wote. We need a good country. We need a better country. Ũu ũũka ĩvindanĩ ĩla mawoni me kĩvathũkany'o maendee na kũkĩlw'a ĩũlũ wa mawalany'o aa ma kũnengane mota na mũno mũno ila sya sitima isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ.